Roedd oen diwrnod trist I dad bellod, Levi Jones neu Levi Barracks tan yr ach di bobl rhwng ffordd 'ma. Dad oedd y prif ddreifar y beam engine yn chwarel tan ddoe. Oedd hi'n andros o fysin chwarae teg. Gafodd hi hadladu yn 1914 ar gyfer tynnu dŵr o'r pylla yn chwarel, achos yn 1884 mi fuodd yna llifogydd mawr iawn yna pan oedd llun uchaf nanlla falu a 6 ddyn foddi. Ofnadwy de. Rhwng y ddamwain fawr ac adladu'r Injian, oedd nhw'n trosychu llun nanlla isaf trwy ddefnyddio olwynion dŵr a phympiau llaw, ond nath hynna ddim gweithio'n dda iawn. Oedd rhaid meddwl am ffordd arall, gwell, I daclo dŵr achos oedd wir yn fygythiad I pawb bod yn gweithio yn y chwarel. Nath I gymryd 5 mlynedd iddyn nhw orffan adladu'r beam engine chi. Pam nath nhw orffan I hadladu hi, oedd pawb wrth I bodda medda taid. Am hanner dydd rhyw ddimerllar, nath hi ddechrau gwneud I gwaith yn pwmpio dŵr o'r chwarel achos I bod hi mor fawr, oedd hi'n cymryd llwyth a llwyth a llwyth o loew rhedag. Achos hynna yn ofnadwy o ddrud. Bron I 3/4 cos rhedag y chwarel I gyd I fydda dad. Llwyth a llwyth a llwyth o bres, mae'n siŵr. O dad yn mwynhau dreifio hi'n ofnadwy ymdda fo, a'r criw oedd arni yn cael coblin o hwyl. Dwi'n siŵr bod rhaid trio gael hwyl pam oedd nhw'n gweithio yn ystod y nos. Mater o rhaid os oedd hi wedi bod yn bwrw lot fawr iawn, achos doedd fyw i'r chwarel fynd dan ddŵr eto. Bellod ar dad, dwi'n siŵr bydd o'n neud am waith rwan.